Kardom, donmarli. Penangve neli video kaselam ke isi ning karong ason lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphanta kachoro alamthe si neli nangve abang ke ningjepo. Lasi arni dingklui pen kachesong Sarthe Phangcho alongle along keche kebi aso atum mate non tribal atum dothiplo pu kachesong abang ke arni dingpiklo. Lasi pini arni an abang ke CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri pen aso aphuthak Sarthe Phangcho alongle along aron re pen kedo atum aphan pini ke eviction lo. Lasi laso eviction asai keklem along neli ahin pen ta ning arongpiklo. Lapen CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan tame chorolo. Lasi alangli tame rat kachesong along alam arjusi Sarthe Phangcho alongle along aron re pen kedo atum aphan eviction lo. Lasi lason thakthak along kaprek kaprek adim tame do tahai ji. Lasi prapjin pen Sarthe Phangcho alongle along eviction ason thakthak si along kaprek tame klem asonte mesenji. Lapen Karbi Anglong arat tame CEM sir aphan tame kachoro abang doji. Lapen pini tame Sarthe Phangcho alongle along aron re pen kedo atum aphan eviction thek apot neli ahin pen ta ning arongpiklo. Lapen CEM sir aphan tame kachoro lapen ning kangsam abang dolo. Lapen Karbi Anglong ke hamphang asong do, lasi hamphang asong do-an tame ning karong asonsi pini ke chepaklang ponlo. Lapen Karbi Anglong arat tame isi ning karong asonsi thek ponlonglo. Lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan tame kachoro abang dolo. Karbi Anglong ke jok ta chinilo. Keche kebi aso dopik mate non tribal aso dopik pu chini hurlo. Lasi laso chini hur sitame Karbi Anglong arat atum kachesong ke arni dingpiklo. Lasi pini an abang ke Sarthe Phangcho alongle tame eviction thekserlo. Lapen kadokave hamphang asong tame CEM sir aphan kachoro atum si ke-onglo. Lasi along kaprek kaprek tame prapjin pen eviction pon nangpo aron re pen kedo atum aphan. Athema ilitum Karbi Anglong ke tribal area. Lasi Sixth Schedule pusi hok ponlo apot ladak ke keche kebi aso atum kedoji ke aron avelo. Keche kebi aso atum tame kedo abang ke aron do. Sitame ha aphrang phrang pen kedodang atum abang ke dolong pusi pu. Sitame labang ke choklo, padona. Sitame non aphi kevang atum an ke dolonglelo. Labang ke ahoklo, kadokave tame chinilo. Lasi non ason thakthak kaprek kaprek akeche kebi aphan tame angtan pen kevang atum aphan eviction nangpo. Lasi mo keche kebi aso do-o aphi ke eviction tame un-elo, lapen bang aso si nanghaijatpo. Lasi non ilitum Karbi akhei atum amuluk ke-ong ako si eviction do nangpo. Athema mo pijo pijo pen ke atum tame akorte aphan chevanpo, lapen aporial aphan chevanpo. Lasi dothippo. Lapen bang ke keplang kephi atum saide. Lasi Karbi Anglong ke keduk kelak arat si ke-ong apot bepar behar nangklempo, lapen tangka tame parampo, lapen longle phelang tame bondhok tame endunpo ajahak atum abang ke. Lasi ili Karbi atum abang ke chokha nangkokpo apot longle phelang ta ajahak atum abang ke jordat tahai ji, bondhok kepi atum ta do tahai ji, lapen tangka kachoram atum tame do tahai ji. Lasi chepudun ahepo, ili tame chokha nangji pu mathapo, ningje ahetetpo. Lasi ili Karbi akhei tame khei barim, lapen khei sup bas tame ilitum ke ha hako pen dak dotang adim lo. Lasi ilitum abang ke methang longri, lapen methang adim, ladak si itum ke mehang ta kethek, lapen phisar phusar atum tame ladak si kedo adim lo. Lasi lahai matha pen keche kebi aso aphan tame along kaprek tame do pulote eviction nangpo. Lasi pini ke Sarthe Phangcho alongle along kedo akeche kebi aso atum aphan tame eviction thek apot CEM sir aphan tame neli ahin pen ning kangsam lapen kachoro akardom si pajirlo. Lasi neli lamthe ke penangve ke ning karong lapen CEM sir aphan kachoro lapen ning kangsam alamthe si chepaklang ponchotlo. Mo arni kaprek le ako ilitum chethan pon nang, lasi penangve ke neli lapu-an si neli lamthe ingtonkokpo. Kadokave aphanta dome thakme, kardom.